Assalamu alaikum. M baadiŋ Gambianolu, APRC 100% Mauritania. M be moo bee kontoŋ na, moo wo moo i too niŋ i kontoŋo la. M be n na APRC ɲaatonkoo kontoŋ na, Ismaila Sambu. M be APRC musoolu la ɲaatonkoo Hadi Jammeh, m be a kontoŋ na. M be n na militaŋolu bee kontoŋ na, feŋ feŋ be APRC jaŋ, m be i kontoŋ na Mauritania bankoo kaŋ. M be a fo la i ye ko, alhamdulillahi rabbil alamin, ŋa saloo ke kayira kono, Ala wo Maarii Mansa Talla se n joo a baraaji la. Ala wo Maarii Ala Mansa Talla se n tanka ka taa niŋ ka taa too la, m be bankoo miŋ kaŋ, Ala wo Maarii Mansa Talla se kayiroo sabati jaŋ Mauritania bankoo kaŋ. Aniŋ fo Gambia bankoo kaŋ, Ala wo Maarii Mansa Talla se kayiroo fanaŋ sabati jee. Yoo, n lafita ka n na alifaalu fanaŋ kontoŋ miŋ keta Fabakary Tombong Jatta, aniŋ a la executive moolu minnu ye a loŋ ko be Gambia. M be i bee kontoŋ na saloo la. M bota jee, m be n na alifaa baa kontoŋ na miŋ keta Baitulahi Al Mahrousa Jamaat Babili Mansa. M be a fanaŋ kontoŋ na baake saloo la. Yoo, niŋ m bota jee, m be naa audio fintindi la naŋ miŋ ye a loŋ ko m be jaabiri ke la domandiŋ Baitulahi la ɲiŋ audio to Mauritania la karoo la. Assalamu alaikum, baadiŋ APRC koolu 100% Mauritania. Comme ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, first audio kontondiroo koolaa, n lafita ka Baitulahi Al Mahrousa Jamaat Babili Mansa, ka a jansa a ye miŋ fo Mauritania jaŋ, Gambianolu minnu ye a loŋ ko i bi jaŋ Mauritania bankoo kaŋ. Yoo, maybe nte la jeeroo to ŋa a je ko maybe miŋ ye information o soto Mauritania la kuwo to, a ye a dii Baitulahi la, a se mistake o ke, walla a maŋ a loŋ kuwolu keta ɲaameŋ, a ye kumoo taa, a ye a dii Baitulahi la, nte ŋa a miira ko fo n se jee koyindi, i se a je ko Baitulahi se a loŋ miŋ ne be keriŋ. Yoo, first of all, Baitulahi, nte too mu Ousmane Badji le ti Mauritania APRC. Alhamdulillah, biriŋ 1994 m be APRC. Yoo, fo m be bii tuloo miŋ kono, m be APRC. Feŋ feŋ ne keta Mauritania jaŋ, ŋa a miira timadoo baa to, n fanaŋ maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a se ke n ye kumpa ti. Ŋa a loŋ ne miŋ ne be keriŋ Mauritania APRC jaŋ. Yoo, timadoo baa to, i ye a moyi ɲaameŋ ko Mauritania, itolu le foloo foloo ye President Jammeh jamfaa, aniŋ President Jammeh a ye kuu baa le ke Mauritania Gambianolu ye minnu ye a loŋ ko i be Mauritania jaŋ, i ye tooɲaa baa fo. Bari kuu wo kuu fanaŋ, a siloo le be a la, anduŋ a keta ɲaameŋ, n lafita ka wo le saata i ye. Biriŋ ntolu m bi taa electiono la ka bo Mauritania jaŋ ka taa Gambia ka taa electiono la, nte faŋo Ousmane Badji, nte le ŋa moto escort jaŋ niŋ ambassadeur Mamadou Badji ka bo jaŋ ka taa fo Gambia ka electiono ke jee. Yoo, biriŋ n futata election dulaa, ŋa n na karte fayi, ŋa m bandi, ŋa a je ko i ye n cheat walla i ye n suuɲaa, i ko itolu le gaɲeta, i ko Yaya Jammeh maŋ gaɲe. Wo keta aramisoo, arijumoo, n faŋ ŋa saloo ke n na saatee to, i ka a fo daameŋ Sifo, ŋa saloo ke jee arijuma luŋo la, n salita jee arijumoo, sibitoo, dimaasoo, i ko ŋa muru naŋ jaŋ Mauritania, ŋa n na boosoo wulindi naŋ koteke ka moolu Gambia diŋolu murundi naŋ minnu ye a loŋ ko i lafita ka muru naŋ Mauritania. N naata ŋa i bee murundi naŋ jaŋ Mauritania. Yoo, biriŋ ntolu naata jaŋ, ŋa miŋ tara jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti, UDP bi jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko i la moolu bi jaŋ, wolu le manifestation ke jaŋ, wolu le doŋo ke jaŋ, ntolu bee a ye a tara APRC la moolu bee be Gambia. I maŋ tara Mauritania jaŋ. Because wo ye a tara ntolu be Gambia le, m be electiono kono jaŋ. Yoo, biriŋ n naata ŋa moolu tara jaŋ, i be doŋo la, i be i la kuwolu bee ke la, ka a je ko itolu kontanta ne Yaya Jammeh boyita ɲaameŋ, wolu mu UDP la moolu le ti. Comme ŋa kuwolu seneyandi i ye, niŋ i ye wuuroo moyi jaŋ, a loŋ ko wolu mu UDP la moolu le ti, aniŋ ŋa a loŋ ko wo te baayi noo la, because wolu, they are against the President Yahya AJJ Jammeh Babili Mansa. Wo le ye a tinna i tarata jaŋ doŋo la. Ok, biriŋ i ye wo doŋo fanaŋ ke, police ye je, i be duŋ na, i be flagoo taa la, i be dulaalu disturb la, police naata i ye i disturb, i ye i bee janjaŋ, i ye flagoo faŋ buusi i bulu. Nte faŋo biriŋ n bota naŋ Gambia, biriŋ n naata jaŋ, ŋa wo kuwo tara jaŋ ne, anduŋ police ye n kumandi, i ye a fo n ye ko ali la moolu, biriŋ Yaya Jammeh boyita doroŋ, i siita jaŋ, i be duŋ na, i be maaɲaalu bee ke la, ŋa i bayi, ŋa i disturb, ŋa i la flagoo faŋ buusi i bulu le. N ko i ye wo kuwo stop. Ntolu maŋ lafi wo la, niŋ miŋ lafita ka wo ke, i ye taa i la bankoo kaŋ, i ye a ke wo to. Jaŋ mu Mauritanie le ti, jaŋ maŋ ke Gambia ti. Yoo, wo kuwo a taamata wo le ɲaama. Yoo, audio la janfoo kamma, wo le ye a tinna n ka a kuntuŋ kuntuŋ puru fahamuroo se ke noo. Niŋ n bota jee, i ye miŋ fo ko Yaya Jammeh, a ye Gambia diŋolu so jaŋ kuu la miŋ ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa a be wo le ɲaama. Yaya Jammeh a ye n so feŋ ne la miŋ ye a loŋ ko n si a fo ko bantala bankoolu to Gambia kontoo kono a nene maŋ soto. Anduŋ President Jammeh ate faŋo a ye a fo le State House jee ko a ye miŋ ke ntolu ye jaŋ wala a ye n so miŋ na, a nene maŋ wo so bantala bankoolu, Gambianolu ye bantala, a nene maŋ wo ke. A ye a fo ntolu faŋo ye ne jee, tooɲaa loŋ, President Jammeh a ye kuu baa le ke ntolu ye, surtout Gambia diŋolu minnu bi jaŋ. Bari jaŋ fanaŋ kuu fula le bi jaŋ, miŋ ye a loŋ ko n se wo fanaŋ koyindi i ma. APRC party bi jaŋ ne. UDP party bi jaŋ. Gambia Association wo fanaŋ bi jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko wo niŋ politikoo maŋ jote feŋ na, aniŋ UDP fanaŋ maŋ jote feŋ na. Ɲinnu bee bi jaŋ ne, ɲinnu bee ka fonction jaŋ ne. Yoo, bari ntolu, miŋ ye a loŋ ko ntolu lemu APRC la moolu ti, ntolu always n ka President Jammeh, n ka ate le faasaa. Niŋ n bi taa election la faŋ, n buka moo forcer. N ka a fo le feŋ feŋ lafita APRC la, naa naŋ i ye duŋ motoo kono, ŋa taa registration la. Niŋ n bota registration la, ŋa muru naŋ koteke. Ŋa naa niŋ election fanaŋ siita, ŋa taa ŋa karte fayi comme ŋa n na president o faasaa miŋ mu Babili Mansa ti. Ntolu ka a ke jaŋ wo le ɲaama. N buka moo forcer pour ka duŋ APRC, n buka moo forcer pour ka a fo ko ite ɲaŋ na duŋ na APRC par la force. A diyaata miŋ ye doroŋ, i ye duŋ APRC. A maŋ diyaa miŋ ye doroŋ, i ye sii i ye tenkuŋ. Wo le ye a tinna biriŋ gaɲee keta doroŋ, minnu ye a loŋ ko ntolu ŋa wolu le tu jaŋ, wolu daa te APRC la kuwo to, wolu le siita jaŋ doŋo la. Let me make it clear puru i ye a understand wo ɲaama, Bayatulay Al Mahrous a jamaat Babili Mansa. Kuwolu taamata wo le ɲaama. Yoo, ntolu minnu bi jaŋ, tooɲaa tooɲaa Yaya Jammeh a ye a ke ntolu ye ne. First of all, nte Ousmane Badji, ntolu niŋ n na Gambia Association Committee ŋa karambuŋo le soto jaŋ. Karambuŋo miŋ ye a loŋ ko ntolu le ka a taamandi nuŋ jaŋ wo tumoo. Ŋa a taamandi, n taata ŋa koridaa taa, ka wo koridaa rent ka a joo. Juloo naata ntolu muta. President Jammeh naata tembe wo juloo fee ntolu bulu fo koridaa tiyo lafita ka ntolu samba mansakundaa la luwaa to. Ka a je ko ŋa a la kodoo joo. Biriŋ President Jammeh naata jaŋ, ŋa a fo a ye ko, ntolu de, n fele ŋa karambuŋo le yele jaŋ, aniŋ juloo ye n muta. A ko juloo duŋ jelu? Ŋa a fo a ye, n ko a ye ko juloo nangamu loŋ. A ko n ye ko n be a bee joo la le. A ye wo fanaŋ joo. A ko n ye ko, saayiŋ n lafita ɲiŋ ne la, niŋ ali ye ɲoo muta, ali ye ɲoo maakoyi ɲiŋ karambuŋo to, parce que ali ye kuu le ke miŋ ye a loŋ ko tooɲaa mu nene, kuu le miŋ ye a loŋ ko a jarita ka maakoyiroo ke. Nte fanaŋ n be ali maakoyi la le, n be ali sembentoyandi la, ka a je ko karambuŋo ye taama. A ko, a naata ko, a fo n ye ko, n be 1 year, n be wo joo la ali ye ne koteke, ka a laa ali la credit kaŋ, ali ye a joo koridaa tiyo la. I ye a je le President Jammeh ye ntolu maakoyi miŋ na. So ntolu diŋolu minnu bi jaŋ, i si a je ko saayiŋ, they have the opportunity pour ka karaŋ n na Gambia language la, wo lemu English ti. President Jammeh a ye n promise ko, niŋ a taata Gambia, a be maakoyi la tikesolu la le, tikesolu ye bo naŋ Gambia, miŋ ye a loŋ ko mansakundaa le be i joo la, i ye naa ntolu la dindiŋolu ɲiŋ teach n na karambuŋo to. And he did well. A ye wo fanaŋ ke ntolu ye ne. Woto ntolu te ɲina la APRC la, especially APRC la political party miŋ bi jaŋ, wolu te Yaya Jammeh bula la. Never and ever. Ntolu te President Jammeh, n te a bula la bii, n te a bula la sooma. Hani Gambia bee ye President Jammeh bula, ntolu la party APRC, wolu te Yaya Jammeh bula la. N lafita miŋ fo la i ye Bayatulay, puru i ye a confirm. Fabakary Tombong Jatta, a kumandi i ye a ɲininkaa fo, Fabakary Tombong Jatta, ite ye APRC soto le baŋ Mauritania bankoo kaŋ? A be a fo la i ye tooɲaa loŋ, ntolu la moolu bi jee le de, aniŋ n niŋ i ka communicate le, ŋa kuu wo kuu ke jaŋ Gambia bankoo kaŋ, i daa bi jee le, itolu fanaŋ i ka i la participation o ke jee le. I ye miŋ noo, itolu fanaŋ i ka wo ke jee le. A ɲininkaa, a be a fo la i ye tooɲaa loŋ. I ye a moyi le. N tarata wo le ɲaama jaŋ. President Jammeh, ntolu nene maŋ embassy soto jaŋ, walla consulat n nene maŋ a soto jaŋ, ŋa a daani consulat, a ye n so consulat la, ŋa a daani ambassadeur la, a ye n so ambassadeur la foloo koteke. Aniŋ moo maŋ wo ke, President Jammeh le ye wo ke ntolu ye. President Jammeh ate le ye n so, miŋ taata fo dollaroo 50,000 dollar, a ye n so wo la. Biriŋ a ye n so wo la, ntolu fanaŋ maŋ a tiɲaa. Ŋa a je ko, ntolu la bo jaŋ ka taa Mauritanie, ka taa Gambia, a ka koleyaa n bulu le, waatoo doolu motoo la kuwo to. Aduŋ niŋ n bi taa electionoo la, a ka koleyaa n bulu le, waatoo doo niŋ mansakundaa maŋ opportunity soto ka motoo kii naŋ n ɲe. I si a je ko n si duŋ noo wo motoo kono, ŋa taa karte fayoo la. Wo le ye a tinna ntolu taata ŋa wo motoo saŋ. Biriŋ ŋa wo motoo fanaŋ saŋ, wo motoo le be n bulu, niŋ bagaasoo be moo miŋ bulu, niŋ motoo bi taa Gambia, a ye i la bagaasoo ndiŋolu samba ka a dii i la wululaalu la. Wo motoo, wo fanaŋ santa wo kodoolu la. Ok, hani kabi n se tenteŋ na audio doo to koteŋ. Ntolu te ɲina ɲoo la President Yahya AJJ Jammeh Babili Mansa, the King of the Gambia, n te ɲina la a la. A ye miŋ ke ntolu ye Mauritania jaŋ, a la parti miŋ bi jaŋ, miŋ mu a la political party miŋ bi jaŋ, wolu te ɲina la Yahya Jammeh, aniŋ ite Yahya Jammeh i te a jamfa la. Yoo, n si naa Folonko la side, miŋ ye a loŋ ko ate le, ɲiŋ kuwo faŋ, n si a fo ate le ye a funtindi naŋ Gambia bankoo kaŋ. Folonko a maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko APRC 100% le ti. Ate mu half of APRC le ti, because he is there for the interest. Interest le ka a samba naŋ jee. Wo le ye a tinna a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko half lom APRC. Because wo moo jamaa bi jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko Yahya Jammeh ye i samba hijoo la, bari i maŋ tara Yahya Jammeh ye. I maŋ tara APRC ye de. Wo moo siifaalu le bi jee. Hani a la musoo, a ye loki soto, ka tiketoo soto, ka taa Maka la, ka hiji jee. Bari n ko i faŋo ye a moyi le ko, ate maŋ lafi hani Yahya Jammeh faŋo la. So moo miŋ ye a loŋ ko ite maŋ lafi a la, a ye tiketoo dii i la, i taata hijoo la. I ye a miira ite la hijoo mutata? N baadiŋolu, i ye a miira wo maadii la hijoo mutata? Because hijoo fanaŋ ka tara, a ka tara ŋaniyoo le kono. I ŋaniyoo le ka seneyaa. I si a je ko Mansa Talla a si i so i lafita miŋ na. Bari ite maadii ŋaniyoo maŋ seneyaa. Miŋ ye ite faŋo samba, i la ŋaniyoo maŋ tara a maadii ye. Ite la wo hijoo be muta noo la ɲaadii? Aniŋ wo jamaa, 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 wo a be Gambia faŋo to le, a be Mauritania jaŋ, ntolu faŋo la jaŋ. Miŋ ye a loŋ ko Yahya Jammeh a ye i samba hijoo la, bari i maŋ, yaara faŋ i maŋ tara Yahya Jammeh ye. Musoolu bi jaŋ, kewolu bi jaŋ, miŋ ye a loŋ ko wolu nene te Yahya Jammeh bula la, because Yahya Jammeh ye i samba hijoo la, puru niŋ i faata i ye taa arijana. Wolu hani kabi, wolu niŋ nte lom, i niŋ nte lom. Waati wo waati niŋ n be mitiŋolu ke la, n niŋ itolu le ka mitiŋo ke, n niŋ itolu ka wuli, n niŋ itolu ka kuwolu bee ke. Woto wolu fanaŋ mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko foroo lom, foroo a ka ke teŋ ne. Niŋ moo ye kuu ɲimmaa ke, i ye a joo kuu ɲimmaa la, kana a joo kuu jawoo la. Hani a tara ite a joo la faŋ, bari i kana a ŋaniyaa kuu jawoo la. Boŋ ɲinnu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko, komi i faŋo ye a loŋ ɲaameŋ Bayitulaayi, i maŋ ke hadamadiŋo ti miŋ ye a loŋ ko musilimoo lom, i maŋ ke hadamadiŋo ti miŋ ye a loŋ ko i silata Ala la, parce que niŋ nte silata Ala la, niŋ moo ye n so feŋo la, aniŋ nte niŋ ite maadii nte, n te a taa la. I will never take it. N te wo feŋo taa la. Bari itolu ka feŋ ne taa miŋ ye a loŋ ko yaara faŋ itolu hani wo maati niŋ i ye a muta i be a faa la le. Kuwolu be landiriŋ ite jaŋ moo le ɲaama. Doolu bi jee faŋ i ka nendiroo faŋo le ke. Biriŋ nte naata jaŋ ŋa wo kuwo tara jaŋ doroŋ, n taata ambassadeur yaa miŋ keta Mawdo Juwara, a fele jaŋ, ŋa a kumandi, n ye a ɲininkaa fo Usman naata ite yaa le. N ko i ye ko, n maŋ balaŋ politikoo la. Moo wo moo Dawuda Diayte i si taamandoo jee. Bari nendiri kuwo, ŋa wo bondi politikoo kono. N lafita ambassadeur ye moolu address, moolu miŋ ye a loŋ ko i ka loo ka President Jammeh neŋ Mauritania bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ a fulanjanta doroŋ a maadii niŋ nte lom, nte Usman Badji. N maŋ moo doo ke jee de, bari a maadii niŋ nte lom. Inshallah, n be kuu ke la a maadii la fanaŋ, duniyaa fanaŋ bee be a moyi la le. Because Yaya Jammeh mu ntolu la alifaa le ti. Niŋ miŋ maŋ a buuɲaa noo, i daa soroŋ, i ye sii, i ye tenkuŋ. Bari moo kana a neŋ Mauritania bankoo kaŋ jaŋ. Feŋ feŋ ne ye a neŋ ambassadeur, wo le ye a tinna n naata ka i woŋ. Puru i ye i maadii kumandi, i ye i diyaamu i ye. I ye a fo a ye ko President Jammeh boyita le, bari a maŋ ke ko i be a neŋ na le. Niŋ i daa te a la kuwo to, i daa fata jee. Bari kana nendiri kuwo dundi jee. Usman naata jee le, a ye ɲiŋ ne fo n ye. Anduŋ, a maŋ koyi, n be wandi bankoo le kaŋ. Be careful ka President Jammeh neŋ. President mu president faŋo ti, moo maŋ ɲaŋ ka a neŋ. Luwaa faŋo maŋ a dii. Wahantuma la i be wandi bankoo kaŋ, i ka cibiri, i ka president o neŋ. Usman Badji naata jaŋ. N ko i ye ko kana i nuŋ moo la, a ko i ye Usman Badji le naata jaŋ. And I will do, nte ŋa miŋ fo, I will do it. Nobody can stop me of doing it. Nte te wandi alifaa feeyaa la, n te wandi alifaa neŋ na. N nene maŋ UDP la alifaa neŋ, n nene maŋ GDC la alifaa neŋ, i bee mu nte la alifaa le ti. Ŋa i muta le komi n na alifaa. Niŋ n be n na politikoo ke la, I know n be n na politikoo ke la ɲaameŋ, a ye a tara n te bula la moo la kasidaa. So, n bee ŋa a muta ɲoo fee wo ɲaama, ŋa taama ɲoo wo ɲaama, n kana ɲoo a la alifaa neŋ. Nte le faŋo taata fo ambassadeur ye a call, ye a ɲininkaa. Baba, ntolu maŋ tuluŋ Yaya Jammeh la de. Hani ite faŋo, ite Bayatulai Al Mahrous Ajamat Babili Mansa maŋ tuluŋ i la. Because nene ŋa i la audio doo le moyi, Joolaa fo Joolaa doo le ma a ka i neŋ. Ŋa audio bondi jaŋ ŋa a ci, Joolaalu ye fo n ye. I ye a send jee le, m maŋ a loŋ fo i ye a soto le baŋ fo i maŋ a soto. N ko i ye ko Bayatulai, ntolu ka niigi wo le la jaŋ Mauritania. Feŋ feŋ ye Bayatulai maayi, i be ntolu maa la le. Kono ali Bayatulai, ali a bula, tooɲaa moo lom, a ka miŋ fo tooɲaa lom. Niŋ a kuyaata miŋ ye, i daa biti, wala i ye i la telefonoo faa, niŋ i ye a la Bayatulai message o moyi, kana i lamoyi a la. Bari ka a fo ko i be a neŋ na, surtout n baadiŋ Joolaalu, i ye fata wo kuu siifaa la. Moolu ɲininkaa baŋ. I be a fo la ko Ousmane Badji diyaamuta le APRC 100% in Mauritania. A diyaamuta wo la le. Woto Bayatulai, m be i kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la. Waati wo waati, ntolu Mauritania, kana hasidi foloo soto jaŋ. Niŋ i ye feŋ feŋ je a maamanta jaŋ, a loŋ ko ite ye miŋ loŋ doroŋ UDP. UDP doroŋ ne ka maamaŋ jaŋ. UDP doroŋ ne ka President Jammeh against jaŋ. A parti kiliŋ ti jaŋ miŋ ka Yaya Jammeh against, niŋ a maŋ ke UDP ti. Ntolu naata jaŋ ne, ŋa a tara faŋ i ye i la UDP londi, a tara ntolu be election dulaa Gambia bankoo kaŋ. I ye i la UDP londi jaŋ already, ntolu be Gambia, m be election o kaŋ, m maŋ election o baŋ foloo. Biriŋ i ye a moyi ko, vu ko Yaya Jammeh gagneta, itolu le gagné, coalition o gagneta doroŋ, i ye doŋo start jaŋ. A keta wo le ɲaama. A maŋ ke ko APRC Yaya Jammeh, ntolu te wo bula la. Hani Yaya Jammeh, niŋ i ye a ɲininkaa, a be a fo la, deedeet, ntolu la Mauritania, n na APRC miŋ bi jee, wolu niŋ nte lemu. Because a faŋo ne ye ɲiŋ fo State House ko, niŋ m be Kanilai, ŋa programme o soto jee, n ka a fo le n na moolu APRC be mintoo le Mauritania. M buka miira fo i naata le baŋ fo i maŋ naa. Because he is always sure that ntolu m be ate le, anduŋ a la programme wo programme, ntolu ka naa ne. Hani a la bindee faŋ, ntolu ka n na haajoolu bula jaŋ ne, ŋa taa bindee la Kanilai. A ɲininkaa, President Jammeh, a ɲininkaa. Ntolu maŋ tuluŋ a la, Bayatulai. Aniŋ n te tuluŋ na President Jammeh la. Ntolu te tuluŋ na President Jammeh la de. Feŋ feŋ ne ko i be tuluŋ na President Jammeh la, ntolu ŋa niyo le ke jee. A jarita ntolu le kuwolu bee le la, inshallah rabbi. Woto Bayatulai, m be i kontoŋ na, m be i tentu la, i la kuwo i ye ɲiŋ miŋ fo nte faŋ, a diyaata nte ye baa, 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 baake le. Wo le ye a tinna n siita kuu ke, ŋa n na audio dadaa puru ite kamma, puru i ye a loŋ, i ye diyaamu APRC moolu ye miŋ be Gambia, ko ɲinnu mu moolu ti, yaara faŋ ɲinnu niŋ APRC Fabakary Tombong Jatta itolu ka bo ɲoo kalama le. Tuluŋ te ɲinnu bulu Mauritania bankoo kaŋ. Aniŋ tuluŋ te ntolu bulu. Ntolu la president miŋ bi jaŋ, miŋ keta Hadi Jammeh, musoolu la president. A bi jaŋ ne. A ka diyaamu waati wo waati APRC la kuwo la Gambia jee. Ismaila Folonko, keebaalu la president, APRC. A fanaŋ ka diyaamu waati wo waati APRC la kuwo la in the Gambia. M maŋ a loŋ fo i buka wo moyi baŋ. Maybe i buka ntolu la Mauritania la audio le moyi. Bari niŋ i ye a moyi, ite faŋo be kontaŋ, i be a loŋ na ko yaara faŋ, Yaya Jammeh, moolu le be Mauritania, miŋ ye a loŋ ko wolu niyo mu Yaya Jammeh le ti. Wolu, i maŋ moo wo moo loŋ Yaya Jammeh. Aniŋ ntolu te moo wo moo support la APRC, niŋ a maŋ ke APRC, Yaya Jammeh, Babili Mansa, Fabakary Tombong Jatta, aniŋ a la executive ɲoolu, aniŋ ite faŋ Bayatulai. Thank you very much. You are all welcome. Once again, nte lom Ousmane Badji, APRC in Mauritania. Nte le be ali kontoŋ kaŋ, ŋa ɲiŋ kibaaroolu soto ka a futandi Bayatulai la. M maŋ a loŋ jumaa le be ɲiŋ faŋ futandi noo la n ye Bayatulai. Dukare moo wo moo ye n na ɲiŋ audio moyi, i be se feeroo bee ke, Ala niŋ a la kiilaa ma, Bayatulai a ye n na ɲiŋ audio soto. Thank you very much. You are welcome. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M be Ala tentu la subhanahu wa ta'ala, wo koolaa m be salli la kiilaa ɲiimaa ma sallallahu alaihi wasallam. Ali baadiŋo Mr. Sonko le naata koteŋ. Bii talaatoo la, August karoo tili 13, 2019, a niŋ ali be kacaa la bundaa la miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le kerekere politikoo aniŋ aadoo la karoo la. Ali baadiŋolu, tusuuru n ka miŋ tandi ali la, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ a ye a tara misaali fee, kuma le taata fo n fee jaŋ ɲiŋ kumoolu kono, miŋ niŋ siloo maŋ taa, ali si yamfa n ye de, joŋo le mu n ti. Bari niŋ a niŋ siloo taata de, ali si a loŋ ko a bota Ala le bala subhanahu wa ta'ala. Kuu buka ke a fee, anduŋ miŋ diyaata a ye a ka wo le ke. Yoo, baadiŋolu, alhamdulillah, n na alifaalu ko, i dee i la koridaa ye teyi, walla i diyaamu i kuŋo ye teyi. Yoo, baadiŋolu, alhamdulillah, n bota miŋ kono, wo lemu Banna Saloo ti. Wo le ye a tinna a ye ɲiŋ tili fuloo sii, n bi ka naa, n niŋ ali ka kacaa a ɲaama ko n dalita soomandaa programoo dira la ɲaamiŋ. Bari Ala tentu, Ala ye n deemaa, n dunta wo kono, n funtita a kono kayiraŋ, n si a fo Ala ye alhamdulillah rabbil alamin. Baawo ko niŋ ali ye n jayi, n si ali lafaa neemoo la, bari niŋ ali kaafiriyaata n ma, ali si a loŋ ko n niŋ a yankankatoo a dimita de. Yoo, baadiŋolu, alhamdulillah rabbil alamin. Kunuŋ m be looriŋ ne, ŋa a je moo doo sotota miŋ ye a loŋ ko musoo, a ko n ɲe ko Mister Sonko, ali te i foɲo la ɲiŋ diyaamoo la baŋ? Kaatu alitolu mu ɲiŋ ne ti. M ŋa a jaabi wo ɲaama, n ko alhamdulillah. Baawo moo wo moo niŋ i la jeeriɲaa loŋ. Bari n taata doroŋ, janniŋ m be futa la n futa dulaa to, n niŋ kee doo benta, a ko n ɲe Mister Sonko, n faamata i la diyaamoo moyi la. N ko a ye muŋ ne keta? A ko n ɲe kaatu n na mobayiloo le tiɲaata. A ko n ɲe anduŋ i la diyaamoo a ka nte nafaa baake. Kaatu n na dindoo bi jee faŋo miŋ ye a loŋ ko a buka Ala batu a ɲaama, saayiŋ alhamdulillah. A ye a tinna niŋ i la audio naata n ka a landi a tuloo to, a ka a moyi, aniŋ moo koteŋolu. Wo ye n maakoyi baake. Anduŋ a ka n maakoyi, n ka a loŋ miŋ be bankoo kaŋ. M bi jee doo ye n téléphone ko de, a ko n ɲe Mister Sonko, haa. A ko n ɲe ŋa a miira ali ye n bondi ali la forumoo to le, kaatu ɲiŋ waatoo m buka i maakaŋo moyi, anduŋ a ye n batandi baake. Kaatu nte ka lafi niŋ m be tenkundiŋ doroŋ, n ka ali la audio lamoyi. Woto baadiŋ misirimoolu, saayiŋ ŋa a jiibee ɲiŋ moo kiliŋo miŋ ye a loŋ ko, a ko n na diyaamoo maŋ beteyaa ate fee, aniŋ ɲiŋ moo fuloolu minnu ko n na diyaamoo beteyaata i fee, a ka i nafaa, ŋa a jiibee jamaa le tooɲaa fo ɲinnu kono. So doo be i kono miŋ ye a loŋ ko n ko a ye ko, n niŋ musoo doo le benta de, a ko n ɲe ko ali la ɲiŋ diyaamoo siyaata, ali te i foɲo la baŋ? A ko n ɲe a la kuwolu le be beteyaariŋ. N ko a ye ite le tooɲaa fo, baadiŋ misirimoolu. N ko a ye i ka a miira ko i ye a tupu jamboo le bala. Kaatu ate be daamiŋ bii, a diŋolu bee ye a bo le, a diŋolu be booriŋ, i la kuwo bee be beteyaariŋ duniyaa kono. Wo le ye a tinna ate ye ɲiŋ muta ko moo doolu hani i tiɲaata, i halakita, kuu wo kuu keta ite la, ate la business te jee, baawo ate la kuwolu be beteyaariŋ ne. Baadiŋolu, ɲiŋ ne ye Gambia batandi. Ite ye a miira niŋ ite la kontoŋo sooneyaata, i la sabatidulaa sooneyaata, i la taaninnaa sooneyaata, a banta, i daa te Gambia dindiŋolu la kuwo to. Niŋ m bee ŋa wo ke, tiɲaaroo be ke la de. Muŋ na ali ŋa naafikiyaa niŋ haasidiyaa kenseŋolu bula, baadiŋ misirimoolu? Ali moolu bula i diyaamu, niŋ moolu maŋ diyaamu, i be muŋ ne ke la? Kiilaariyaa moolu naata diyaamoolu le la. Kaatu i buka muru baa taa ka moo kankuntu. I buka naa ɲapi moo la koridaa kaŋ, i ka a kuyaandi ali be ke la ɲiŋ ne ti. Ala ko i ye naa ali diyaamu, i la wo diyaamoo wo le ntolu bee nafaa bii, baadiŋ misirimoolu. Soto yaara faŋ, minnu ye a loŋ ko n na kumoolu ka kuyee, i mu haasidoolu le ti, anduŋ kunna kuwolu le mu i ti. Kaatu moo miŋ maŋ lafi tooɲaa la, wo mu kunna kuwolu ti, baadiŋ misirimoolu. Bari miŋ be bankoo kaŋ, a maŋ moo kumpa, sako koleyaa la karoo la. Woto ali moolu bula i diyaamu. Niŋ ite te diyaamu la, moolu bula i diyaamu. Ali i foɲo. Bii Gambia be daamiŋ, n ɲanta miŋ miira la, wo lemu problemoo miŋ be sikiriŋ, m be a solve la noo ɲaadii, bari ka ɲoo jalayi kenseŋ, ali ŋa n fata wo la. Bari ŋa miira m be masiiboo miŋ kono, m be katoo miŋ ke la ŋa diyaamu ɲoo ye, m be katoo miŋ ke la ŋa a je, ŋa ɲoo suusundi kayiroo kaŋ, i si a je kayiroo sabati bankoo kaŋ, ŋa muruŋ tooɲaa kaŋ, ŋa muruŋ kayiroo sabati, tiɲaaroo miŋ be keeriŋ a ye bo bankoo kaŋ, niŋ ŋa n dee doroŋ masiiboo si ke. Woto m maŋ barakoo je alitolu la, m maŋ daa je ali la, m maŋ mooriyaa je ali la, m maŋ miirali je ali la, m maŋ kata je ali la, miŋ si Mister Sonko ɲolu dooyindi noo. Woto ali ali faŋo dahandi. Niŋ ali te n lamoyi la doroŋ ali jenke, ali m bula ŋa n na diyaamoo ke. Niŋ alitolu maŋ interest soto, ali bo jee, ali ali daa fata. Ali ka ka lamoyi faŋ, niŋ i ye a je ali ka lamoyi, woto ali interest le soto jee. Bari niŋ a tara ali maŋ interest soto kuwo to, nte niŋ m maŋ interest soto kuwo miŋ na, m buka lamoyi le fereŋ. Niŋ audio naata faŋ, n ka a delete le, m buka lafi i ye a ke n daa la. Bari Mister Sonko, i be i neŋ kaŋ ne, Mister Sonko, i be kuma baalu fo i kaŋ ne, Mister Sonko, i be ɲiŋ ne ke kaŋ, so niŋ i maŋ a bula, wo maŋ beteyaa ite to, wo ɲoŋ wuliyaa saboo be keeriŋ. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, i ye a neŋ, i ye a barama, i ye a kelendi, i ye a ɲiŋo kati, i ye a bayi a la saatee to, i ye dooyaa bee laa a kaŋ, i ye a sanction, miŋ siyaata sanji 3 ti moo niŋ a buka kuu ke. Bari wo maŋ a tinna tooɲaa maŋ sabati. Waati wo waati niŋ i naata Muhammad kaŋ, i ko a ye kiilaa sallallahu alaihi wasallam, ɲiŋ diinoo m be i daa naa tu jee, i lafita miŋ wo miŋ na m be a dii la le. A ko i ye wallahi, hani a tara misaali fee, ali ye tiloo la m bulubaa buloo la, ali ye karoo la m maraalaa buloo la, m be a kati la ɲiŋ kumoo miŋ ka a fo a ye futa. Waaye ɲiŋ ne mu keeyaa ti baadi, ali ali faŋo dahandi, ali te n deyindi la noo. A maŋ possible from President Barrow for the last person. So faani. Kaatu n ka miŋ fo, a maŋ ke n na kuma ti, ŋa a je le, n seedeyaata a la. Wo le ye a tinna n ka diyaamu, wo le ye a tinna n ka a fo moo wo moo, niŋ i ye sikoo soto n na diyaamoo to, dulaa fo n ye niŋ ŋa beŋ jee, niŋ i lafita fo ŋa Alkuraanoo taki. Bari hani saayiŋ m maŋ ali je, woto yaara fo m be tooɲaa le kaŋ. Alhamdulillahi, Gambia diŋolu, hani saayiŋ n si a tandi ali la ko moo te tara la kuu kendoo kaŋ, i maŋ coocoo soto. Niŋ wo ye i bondi a kaŋ doroŋ, i be tiɲaaroo ke la. Woto ali ŋa sabari, miŋ ɲanta ntolu ma ali ŋa a ke. Jalayirilaalu, ŋa wolu bula i la jalayiroo la doroŋ, itolu ye tenteŋ wo la doroŋ, i niyo be toora la. Wo le ye a tinna n ko Mister Sonko la audio, niŋ sukuru yeloo be i la, sukuru seloo be i la, ka ka a lamoyi. Niŋ a tara yele seloo be i la, ka ka a lamoyi. Sako misaali fee, niŋ a tara a la kumoo buka diyaa i ye, i faŋo dahandi, kaatu niŋ wo nte, niŋ tooroolu be faa la, bari ate ɲanta miŋ ke la, a be wo ke la Ala la noo kaŋ. Luŋ wo luŋ, alhamdulillahi rabbil alamin, anduŋ m be Ala tentu kaŋ ne, kaatu moo wudiwuloolu le ka n kumandi waati wo waati. I ka a fo n ye ko, ali be miŋ kaŋ ali ye a waa. So ite moo kiliŋo miŋ ye a loŋ ko i be deeriŋ jaŋ ne, yaara haasidiyaa le be i feeɲoo la. Kaatu jamaa jamaa, i be Yaya miŋ faasaa kaŋ aniŋ Barrow, wolu le ye Gambia tiɲaa, i be a tiɲaa kaŋ suuta ti le. So ite lafita wo le ye ke wo bankoo kaŋ. Anduŋ a te possible la, fo ŋa diyaamu, tiɲaaroo be ke la fo a ye bo. Hani a tara UDP mansakundaa le naata bii, niŋ i jenketa siloo kaŋ, m be diyaamu la a ye. Ko n ka diyaamu ɲaameŋ. Bari alhamdulillahi, ŋa wolu loŋ ne. Yoo, baadiŋolu, n si miŋ laa jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, sallumbaa koleyaata. Ŋa a miira kuu wo kuu ɲanta sooneyaa la, jii kuwo le ɲanta sooneyaa la salluŋ. Bari Gambia diŋolu, moolu wulita biriŋ suutoo 13, i be jii kuwo to, i maŋ jiyo soto noo, doolu bi jee daana kaŋ, m maŋ a loŋ wolu taata noo sali dulaa ɲaadii le. M maŋ a fo tundoo bee de, bari dulaa miŋ siyaata Kombo kono ntolu la jaŋ maafaŋo, jii kuwo koleyaata, hani bii a be koleyaariŋ baadiŋ misee. Ŋa vidéo doolu bondi bii, a ka a tandi alitolu Gambia diŋolu la ko, itolu be tundoo miŋ na, moo miŋ ye i miira pipeline na ka taa wo area la, bii Gambia n ka a fo wolu le be tubaabu kundaa, kuwo bee ɲanta sooneyaa la wolu le, wolu ko i be koleyaa kono, fo i ka taa i ka pompoo taa, ɲiŋ local pompoo, puru n ka jiyo ɲini, i ka bori dinkiraa doolu ka mayiloo taama puru n ka jiyo soto. Ali ka a fo Gambia be diyaariŋ. Ɲiŋ te maasiboo ti. Salluŋ baa faŋo n taata Abuko, ka taa beeyaŋ faa la jee, kabiriŋ n salita. Gambia diŋolu, ŋa maaɲaa siifaa le je Abuko, Gambia be ka taa kuu de. Kaatu seriɲolu n taata ŋa a tara beeyaŋo banta Abuko, bari ɲinaŋ ŋa miŋ tara sitiriŋ jee, Gambia diŋo a maŋ beŋ. Ali a kata Adama Barrow be ali ɲaato, niŋ wo nte ali be nimisa la le. Wasalaam. Yaa, alhamdulillah, baadiŋolu, ali baadiŋo Mister Sonko naata le bii wo di, daana kaŋ naata le doroŋ ka bundaa le yele, ka ɲoo kontoŋ, ka duwaa ɲoo ye. Inshallah, programme faŋo maarufoolu, m bi naa duŋ ne kono la ɲaama, bii m be domandiŋ ne fo la jee doroŋ. Yoo, m be siiriŋ ne, dimaasi luŋo suutoo, telefonoo kumata. M maŋ a taa, kaatu m maŋ tara online. Bari kabiriŋ n naata online doroŋ, ŋa a taa, n naata kibaaroo soto n na baadiŋo doo bulu, a be feeriyo to, feeriyo batoo to. Ka a fo daameŋ Senegambia Bridge. Bridge miŋ be Farafeɲe, kara doo i ka taa Jaarama faŋo la ka taa. Bridge kutoo miŋ ye a loŋ ko, sali kutoo miŋ ye a loŋ ko, i ko Macky Sall niŋ Adama Barrow ye a yele. I ko saayiŋ a keta Gambia niŋ Senegal ye sooneyandiroo ti, i si a je saayiŋ. A maŋ jari feeri batu baa la, niŋ i naata i be seli la bridge kaŋ doroŋ i ye taa i haajoo la. Wo ka miŋ tandi wo lemu niŋ i lafita, i si wuli somandaa i ye naa Dakar, salifanaa maafaŋo ye muru i ye taa i laa i ye taa Casamance koteŋ. Muŋ ne be wo sooneeyandi? Wo lemu wo bridge ti. Bridge ɲiŋ ŋa a kalamuta miŋ ye a kuwo taama wo lemu Yaya Jammeh ti. A kata jee baake fo a ye loo. Senegal fanaŋ ye a muta a fee aniŋ banku jamaa. Kaatu niŋ n ko banku jamaa, baawo bankoolu la kodoo wolu dunta kuwo konto. So Ala naata n deemaa wo bridge naata baŋ jamaa le, jamaanoo le, wo lemu Adama Barrow ti. Bari ate ye a tara kuwo bee tambita a banta de fo dookuwo be keeriŋ. Mandinkoolu ka a fo miŋ ye dindiŋ toolaa suusee la, ate ye wo le ke. Yoo, saayiŋ n naata kalamutaroo ke, ko Macky Sall la kartee ɲanta fayi la Dakar, Sénégal. Wo kartee nak niŋ a be fayi la, kampaaɲoo le be ke la. So wo kampaaɲoo kono moo-wo-moo ye miŋ ke, i ka wo le tandi, walla i si miŋ noo i ye wo tandi moolu la, wo be a tinna moolu ye lafi i la, i ye kartee dii i la. Macky Sall ye a buloo fayi, a ɲaa fayi Bulba, a ɲaa fayi a Marala, a ɲaa fayi a Koma, a ɲaa fayi a ɲaato, a ye santo dii jee, a ye duuma jiibee, a ye i miira, n be a kumaasi la muntoo le, puru moolu si lafi n na, i ye jiki n na, wo le mu ŋa taa Gambia ŋa Adama Barrow neenee. Baawo nte le ŋa a ke taa, n fanaŋ ŋa katoo doo ke le a siita, niŋ n diyaamuta miŋ na a te balaŋ. So wo kamma la a naata Adama Barrow nooma, a ye a tandi a la ko Farafeɲe biriijoo ɲanta a kata la le ŋa a yele. Ŋa ɲiŋ kalamuta le ko dookuwo be jee le a maŋ baŋ de, anduŋ a maŋ baŋ ka puru motoolu ye bori a kaŋ wo ɲaama, bari ŋa taa ŋa a yele n tooyaa la, i si a je ko moolu si kartee fayi n ɲe. Baawo niŋ nte be jee, ite be mee la mansayaa la. Maadaama nte be Sénégal, ite mansayaa i fanaŋ te jii la noo wo ɲaama. Adama Barrow sonta a la, i ye siloo muta, i taata Farafeɲe, i ye a ke kibiri baa ti. Wo juuraroo doroŋ ka wo biriijoo, ka wo saloo yele, Gambia kodoo miŋ taata jee a siyaata miliyoŋ 8 ti. Biriŋ a moto joolu fo domoroolu la karoo la, aniŋ kuu doolu miŋ keta, baawo m bee ŋa Barrow moo fo mennu loŋ ne, i buka wo tu kenseŋ. Wo juuraroo duuta, a duuta, a duuta. Macky Sall doroŋ ne ka too fo jee. Labaŋo i ye i miira faŋo, n be too faŋo miŋ laa la ɲiŋ na, i si a je moolu si jikoo soto Macky Sall to. Baawo kartee fayoo le ka naa, i ko a ye Senegambia Bridge, wo le mu Gambia niŋ Sénégal la saloo. Saloo miŋ be Gambia kono. Jutunnaa kumaasita wo le to Gambia to. Saayiŋ Ala deemaaroo to, alhamdulillahi rabbil alamin, wo beŋo keta a banta. Saayiŋ i ko motoolu ɲanta boroo kumaasi la jee le. Moto kiliŋ fula ye boroo kumaasi, i ko hani ko moto baalu te bori la noo jee. Wolu si taa niŋ feeriyo la, moto diŋolu si kuntu foloo. Niŋ a meeta, taa meeta, kari kiliŋ fula saba to, i si a je moto baalu si kuntoo kumaasi jee. Wo si a tara biriijoo ɲiŋ, a ye nii jii. Gambia diŋolu, Gambia diŋolu, Gambia diŋolu, ali ŋa ɲaa yele, ŋa ɲaa yele de, bari ŋa lafaa de. Neeneeroo miŋ be n feeɲoo la, a kaaɲanta. Yaya Jammeh sanji 22, a ye n neenee, a ye n neenee, a ye n toora, a ye n toora, fo a bota jaŋ, Barrow naata, a be wo siifaa kiliŋo le taamandi kaŋ, n be siiriŋ ka a fo n faŋ ye ko, ali a bula jee doo, niŋ a la waatoo siita a be a fo ɲe la. Gambia diŋolu, ali wo bula de, ali wuli, ali wuli, ali ye makatoo bayi, ali ye ali la makatoo bayi. Niŋ ali ka moolu batu, i ye ali la makatoo bayi le, niŋ ali dalita wolu la, ali be tiiɲaaroo ke la ali diŋolu niŋ ali mamariŋolu niŋ ali mumuriŋolu la, kaatu kodoo miŋ ye a loŋ ko ali ka a dii ɲinnu la, i ka tuluŋ wo la, anduŋ ali ɲanta a joo la le. A maŋ ke sooroo ti, i ye ali donto ɲiŋ kodoo la le, biliyoŋ 50 niŋ feŋ, ali ɲanta wo, wo nte caahaani kodi ti. Anduŋ ali maŋ a loŋ a dunta daameŋ, ali la bankoo fele, hani saayiŋ a be tuuriŋ, masiiboo be ali la bankoo kaŋ, dooyaa be ali la bankoo kaŋ. Yoo, Gambia diŋolu, ɲiŋ biriijoo ɲiŋ, kabiriŋ taa meeta i ko saayiŋ, i ye a loŋ miŋ faŋo bi jee, ko dookuwo faŋo le maŋ baŋ, saayiŋ motondiŋolu faŋo te seli la noo. Ali m batu dookuwo ye baŋ, kari kiliŋ ɲaato motondiŋolu si bori, i ye biriijoo soroŋ. Gambia diŋolu. Feeriyo ka taa ka naa. Labaŋo la dunoo ka tambi, fo moto doo nene taata jolonta fii baa kono. Wo maarii foota a la kodoo la. Keta kasaara baa ti. Yoo, bari saayiŋ kabiriŋ i ye wo biriijoo yele, fiirilaalu minnu fanaŋ be wo bereberoolu la, baawo i ka kuuriŋ soto wo biriijoolu to, wo saloo, wo feeriyoolu to niŋ a be bori la. Moolu minnu ka taa i ka feŋolu saŋ jee, i ka kuu jamaa soto jee, wolu jamaa ye a je ko baawo saloo fele a loota, wolu ye i la kantiŋolu bee soroŋ, i taata i la haajoo la. So a ka munta moo wuli wuloolu foota dookuwo la wo dulaa to. Kuwo maŋ baraka foloo, kuwo maŋ paree foloo yaara faŋ. Kaatu ŋa vidéo je ne, moo taata jee, a ye a jiibee, a ye n ko n buka diyaamu wo ɲaama. Kuu wo kuu niŋ n be diyaamu la jamaa jamaa n ka seedoo le soto. Moo le taata jee, a ye a bii vidéo, kantiŋolu miŋ be wo bereberoo la i soronta. Kaatu muŋ ne ye a tinna, feeriyo maŋ tara bori la wo ɲaama, baawo i ko biriijoo le jeta a soroŋ, wo ye a tinna moolu taata. Bari yaara faŋ baadiŋ misilimoolu, wo mu wolu ye masiiboo le ti. Feeriyo fele bii, a bi taa. Ko nuŋ taa ka bori ɲaamiŋ. Saloo ɲiŋ, i ko saayiŋ talaŋ 7 i ka a soroŋ. Turok baalu te bori la noo a kaŋ, wolu ka taa niŋ feeriyo la. Bari wo bee mu i la feeroolu le ti baadiŋ misilimoolu. Saayiŋ bi jee, baawo i ko talaŋ 7 le ɲinnu ka soroŋ, feeriyo ka soroŋ, talaŋ 7 i ko biriijoo ka soroŋ. Gambia diŋolu, ali ye wo moyi duniyaa muntoo le to? Saloo miŋ ye a loŋ ko a be bankoo teema, anduŋ bankoo bee le ka tambi ɲiŋ dulaa la, anduŋ ɲiŋ saloo ye Afrika niŋ West Africa le coki ɲoo la. Saayiŋ wo, niŋ wo soronta, ali tolu ye a miira muŋ ne be ke la? Kaatu moo doolu bi jee, i buka wuli ɲoo la. Doolu be wuli la soomandaa, doolu be wuli la suutoo, doolu be wuli la soomandaa. Niŋ ntolu misaali fo i loota i ko ɲiŋ Banjul saroo miŋ be tenteŋ, niŋ i ko talaŋ 7 i ka a soloŋ a be ɲaadii. A tara moo doo la haajoo be Banjul, wo fo a banta jee, fo a be laariŋ lopitaanoo, a suulata a la kuu doo bi jee, wo ɲanta taa la Banjul, a be ke la ɲaadii? Gambiya diŋolu, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ŋa daha. Niŋ a tara misaali fo, moo la sooloo be Jarama faŋo la, a ɲanta ka ite wo saloo la nuŋ, i ko i ye wo saloo soroŋ, a maŋ taa, fo wo haajoo ye a tinna, wo keta wo moo ye mantooroo, jamaa le ye a ke, Adama Barrow le ye a ke. So ɲiŋ baadiŋo be ɲiŋ birijoolu to wo luŋ salluŋo. Komi dimaasoo baawo doolu salita wo la, doolu salita teneŋ. Bari ate ka taa daamiŋ, itolu be sali la teneŋ luŋo le. A ko n ye, Mister Sonko, n ko a ye naam. A ko n ye n lafita kibaari le dii i la, bari n maŋ i tara online. A ko n ye ŋa kuu le je jaŋ miŋ ye n kijoo teyi, n ko a ye muŋ ne wo ti? A ko n ye motoo miŋ be randiŋ jaŋ, a siyaata moto wuli fula ti. N si a fo noo, aniŋ hadamadiŋo. Niŋ i ye motoo je, i buka a miira hani. Kara fuloo be i la. N ko a ye muŋ ne wo noo? A ko n ye ko i ko saloo ɲiŋ birijoo ye a soroŋ ne, talaŋ 7 le i ka a soroŋ. Haa, Gambiya diŋolu. Adama Barrow niŋ Macky Sall, i ko birijoo miŋ pareeta le, feŋ maŋ ke a la, tuusi si ke a la, motoolu si bori jee, motondiŋolu, kari kiliŋ doroŋ, kari fula, moto baalu si kumaasee ka bori, wo kari fuloo fo a tambita, fo kari saboo m be wo le kono saayiŋ, moto baalu buka kuntu noo wo dulaa to. Anduŋ i ko i ka birijoo soroŋ ne, Gambiya diŋolu. Ali faŋo la kotoo. Ali be miŋ joo kaŋ waati wo waati, a ka bo ali la naamoo le to. Wo dookuwo maŋ baraka. Ali be siiriŋ jee, ali ka a fo Gambiya diŋo, ali ŋa a kata doroŋ, Adama Barrow ŋa a bula jee, a be naa faliŋ na le. Muŋ tuma la a faliŋ? Moo miŋ naata a ko ali ye ko, niŋ nte siita ali la maani boo to, n be a sooneyandi la, ali lafita miŋ na, kuu wo kuu, niŋ n dunta a to, a bee be sooneyaa la. Bii le Gambiya be koleyaariŋ ka tambi kunuŋ ti. Yoo, fondinkee ye a yitandi n na ko i ye wo katoo le ke puru n ka teyi. Kaatu saloo ɲiŋ i te tu la noo jee teeri, i be laa la muntoo le i la motoolu kono, i be suula kuwolu ke la muntoo le i la motoolu kono. Hani, i ko wo te ke la noo saayiŋ, i fanaŋ ye a je ko, i ko jawoo de, m bee le be baŋ na ŋa faa, bari soojaroolu fo i ye ɲiŋ nee bo nte ɲaa to ŋa tambi. Kabiriŋ soojaroolu ye a loŋ ko kuu te jee fo fitinoo la. Soojaroo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko alhamdulillahi, wolu mu misinimoolu le ti. Wolu ye a loŋ, wolu ye moolu hakkoo le loŋ. Wolu ye a je le ko ɲiŋ maŋ daa. Wolu pareeta ka birijoo yele ɲinnu ye tambi. Bari i ye a je moolu pareeta. Ɲaamiŋ i ye a loŋ ko jaŋ, niŋ ɲiŋ moo bee kiitita n kaŋ jaŋ, niŋ a keta fitinoo ti, niŋ a keta masiiboo ti, a si janjaŋ noo bankoo kaŋ, i ko ali daa yele. Siloo naata yele wolu to, wo taata kaaɲaŋ talaŋ 9 ka taa talaŋ 10 maafaŋo la. Moolu taata ka taa kata i la saateelu to, baadiŋ misinimoolu. Ali koleyaa jiibee, ali be miŋ feŋ, ali bota miŋ kono, Gambiya diŋolu, sanji 22, saayiŋ bii, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, i be ali murundi la wo le kaŋ, bari ali maŋ i miira, hani saa ali be bula la ka ɲiŋ kendiŋo nooma, ali ka ali kuwo miira, fo ali ka sii, ali ka duwaawo le, ali ka ali faŋolu le danka niŋ ali diŋolu niŋ ali mamariŋolu, ali soŋ, ali soŋ tooɲaa la, ali daha. Wassalam. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ali baadiŋolu, Mister Sonko naata le hani saayiŋ, n na kacaa miŋ ŋa a toolaa a si koyi. Niŋ i maŋ a koyindi jee, i bi taa a koyindi la dulaa le to, daamiŋ i ye a loŋ ko nafaa te a la. Yoo, Gambiya diŋolu, ŋa moo le soto Gambiya koteŋ, miŋ ye a loŋ ko ntolu jaŋ ka a fo a ye ne Saul Badjie. Adama Barrow la Saul Badjie. Baawo Yaya Jammeh Saul Badjie soto le, wo Saul Badjie, ate fanaŋ mu generaloo doolu le ti army kono, bari a la karaŋ maŋ jamfa. Minnu faŋo ye korosiroo ke a la kuwo la beteke, ko a maŋ ke Gambiya diŋo faŋo ti. Anduŋ a too faŋo maaruufoo maŋ ke Saul Badjie ti. A la karaŋ maŋ jamfa. Bari muŋ ne ye Yaya nakindi a faŋo la, a ye a ke a la jikimoo ti, a ye a ke a la landamoo ti, kaatu a ka moolu le faa Yaya ye. Aniŋ a ka moolu yaamari i ye taa moolu faa Yaya ye, puru Yaya si mee mansayaa la. Itolu ye tu a enjoy la doroŋ. A ka motoo ɲika, a ka koridaalu ɲika, a ka i dii musu kenseŋolu la, puru a niŋ i ka i laa. A ka Gambiya kodoo taa ka a pusur pasar ɲaa wo ɲaa diyaata a ye. Yaya buka haaɲi ka diyaamu. Kaatu muŋ ne ye a tinna, a maŋ a la moo faalaa le ti. Wo ye a tinna wo Saul Badjie be army ɲaa wo ɲaa, army la keebaa bi jee, miŋ keta Ousmane Badjie ti, bari ɲiŋ Saul Badjie buka wo danko, a daa te a la kuwo to, niŋ a be kuu wo kuu fo la, a ka a fo presidentoo le direct, a diyaata a maŋ diyaa a be ke la. Hani Central Bank a si kayitindiŋo safee a ko moo ye taa jee, kodoo taa jee, saayiŋ saayiŋ i ye naa a fee. Wo le mu Saul Badjie ti, wo le ye a tinna, kabiriŋ Yaya bota jaŋ, a niŋ a taata ɲoo la. Kaatu a ye a loŋ ne niŋ i buloo daata ɲiŋ kaŋ daa wo daa doroŋ, ate Yaya te kana la. A ye kuriyaa wo kuriyaa ke duniyaa wo, kabiriŋ a keta presidentoo ti, ɲiŋ Saul Badjie ye a bee karamuta. Kuu maŋ fo a ko. Moo kuruŋ baa, a la koridaa fele Sukuta Neema jaŋ. Ka ɲapi wande kenoolu kaŋ, ka i dii moolu la, a niŋ a faŋo ye miŋ taa. Bari i maŋ duniyaa je. Yoo, alhamdulillahi, Gambiya diŋolu, Ala naata n deemaa, wo Sall Badji wo le bota jaŋ. Bari Sall Badji doo be Gambiyanolu fee jaŋ ne. M maŋ a la moo faa kalamuta, bari a ka miŋ ke, a niŋ moo faa maŋ ɲoo daŋ. Baawo wo le ye a tinna bii niŋ i ye a je Barrow niŋ Gambiyanolu kuntita, ɲiŋ duu saanoo le ye a tinna a niŋ Fatou Bah Barrow. Itolu le dunta a kaŋ, i ko a ye ko, ite le ko Gambiya diŋolu ye sanji 3, bari sanji 3 ite be wo ke la noo ɲaadii le? Kaatu niŋ ite ye i foɲo mansayaa la, ntolu be ke la noo ɲaadii le? Baawo ntolu la karaŋ maŋ jamfa, n na fahamu maŋ jamfa, n na mecco maŋ a soto. So niŋ ite ye i foɲo jaŋ, ntolu bi taa muntoo le, m be ke la wo le? Adama Barrow a kata i ye sii ɲiŋ mansayaa la, a kuyaata, a diyaata, ntolu be i faasaa la niŋ moolu, ŋa a je ko i ye sanji 5 ke. Ɲiŋ ne ye Adama Barrow batandi. Ɲiŋ ne ye a tiɲaa, i be a tiɲaa kaŋ suuta ti de. Bari a maŋ i je noo kaatu i pareeta a bala le. A jarita i ye le i taata fo Mali, a jarita i ye i taata Burkina Faso, a jarita i ye moo wo moo, i ye daa wo daa miŋ si itolu maakoyi noo. Niŋ i ye miŋ wo miŋ fo Adama Barrow ye a ke, i ye a bee ke le. Aniŋ ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ɲiŋ ne be keeriŋ Gambiya diŋolu. Wo le ye a tinna duu saanoo be tuluŋ na Barrow la, a be tuluŋ na Gambiya la, Barrow te haɲi la feŋ fo la a ye. Kuu fula le bi jee, i pareeta le i ye a saabaa le, i taata mooroolu ye, i pareeta a bala a niŋ a la musoo, i maŋ daŋ wo la koteŋ, ɲiŋ moo kiliŋo le koteŋ, saayiŋ i ye a tandi Barrow la ko, ntolu le ka a tinna moolu ka i faasaa, niŋ ntolu bota ite koto moolu te i faasaa la, Barrow ye wolu muta a faŋo fee doroŋ, wo le ye a tinna a maŋ haɲi ɲiŋ moolu la. I niŋ i ye miŋ wo miŋ fo a ka wo le ke, anduŋ ɲinnu be a tiɲaa kaŋ ne suuta ti le. Kaatu Gambiyanoo miŋ ye bo a to bii, wo le siyaata. Nuŋ to niŋ Barrow funtita, janniŋ a futa la, a futa dulaa to, n ka a je le miŋ ka ke. Bari bii, niŋ a funtita, niŋ Gambiyanoolu haɲi ka i koo dii, doolu be kiiforoo ke la. A faŋo le wo sii a faŋo la. So Gambiya diŋolu, ɲiŋ waatoo ŋa a je, ɲiŋ duu saanoo, i ye a loŋ a maŋ meŋ nene ŋa a la kiisa ti doo saata. Barrow ye kodoo dii a la puru a ye a dii moo la, a ye kodoo domo a niŋ Fatou Ceesay. I siita a kaŋ, ŋa a fo a maŋ soosoo de, bari a bulata n na, a ye audio dadaa, a ye video dadaa. Kaatu a ye a loŋ ne tooɲaa te a bulu. Waaw, Mister Sonko, itolu ka miŋ noo Mister Sonko la wo ɲiŋ ti, i ye taa i ye audio dadaa, i ye video dadaa, i ko i ye a neŋ. Nendiroo doroŋ a banta. Ite ko i be maraloo la, alitolu lemu presidentoo ti. Ite buka feŋ tutu bankoo kaŋ. Fo ka audio dadaa aniŋ video, ka bula moolu baa la, ka bula moolu faa la, ka bula moolu mama la. Minnu ye a loŋ ko i baalu niŋ i faalu niŋ i mama, wolu le fisayaata ite baa niŋ i faa ti. Kaatu niŋ i ye a je i be wandi baa neŋ na, i be a faa neŋ na, a faa ye i faa daŋ. Wo nte i be kuu doo le miira la. Ntolu buka moo neŋ de, bari n si a koyindi le miŋ be keeriŋ. Niŋ a kuyaata i ye wo loŋ, niŋ a kuyaata i ye, niŋ a diyaata i ye wo loŋ. Yoo, Gambiya diŋolu, ɲiŋ duu saanoo, ŋa a je ɲiŋ sali miŋ keta, n bota ɲiŋ saloo miŋ kono. Saloo mu Ala batuliŋo le ti. Bari ate ye muŋ ne ke, a ko a ye a la Barrow Movement moo dantaŋ ne kumalu, baa moo buka a danku. A ɲoŋ moolu wo doroŋ ne ka a danku. I be siiriŋ dulaa to, a ye daloolu kumandi, i ye a kuru, musique be kuma la, a be doŋ na, aniŋ wolu faŋo, i ye basoo feene, a be Gambiya kodoo, ɲiŋ kodi kotoo miŋ funtita keme kemoolu, a ka wolu le ɲika, a ka i fayi duuma, a ka i janjaŋ santo, moolu ka ɲoo saba a la. Gambiya diŋolu. Duu saanoo muŋ tuma? Wo miŋ ka turu yaayoo la moolu bulu, a be hataa hiimoo la. Wo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke feŋ ti, a maŋ ke feŋ na keerandi Gambiya diŋolu. M buka a bayindi, m maŋ a koŋ, bari a jikoo le ye a tinna a niŋ a maaɲaa Gambiya, a ka Gambiya samba ɲaameŋ a niŋ a la keebaa, a maŋ beteyaa la, a maŋ beteyaa Gambiya la. N kijoo le teeta, m bota miŋ kono a dimita. Bari ɲinnu be murundi ka wo le kono. A kijaa faroo warata. Kaatu i ye miŋ fo moolu ye a maŋ ke tooɲaa ti. I ko Gambiya diŋo niŋ ntolu naata, m be ali kanta la le, m be a kata la, ali la naafuloo, ali la sotofeŋo, a bee ye tanka, anduŋ m be a kata la le, Gambiya yiriwaa, ali lafita miŋ na, a be keeriŋ. Bari bii, jii kuwo fele, a be ɲiŋ bankoo kaŋ. Bii, kuraŋ kuwo fele, kunuŋ moo ye n kumandi, a ko n ye Mister Sonko, a duuta, ntolu be daameŋ maafaŋo la, a ko n ye ko, n na dimbaayaalu, n bataata, kaatu muŋ ne ye a tinna, a fele i be suboolu faŋ ke la firijoo kono, ŋa a miira a bee be tiɲaa la, kaatu kuraŋo buka firijoo taamandi noo, kuraŋo buka feŋo doolu taamandi noo suwo kono, a ko n ye feŋ maŋ wo noo, fo Adama Barrow niŋ a la moolu. Siloolu maŋ tara beteyaariŋ, dookuwo maŋ soto, fondinkeelu be bataariŋ, kuwo bee be koleyaariŋ bankoo kaŋ, alhamdulillah, baadiŋ misinmaa. A duuta. So ɲinnu be siiriŋ State House, i be ali tu la kodoo domo, i be a fo la Gambiya diŋolu, ali a kata, ali ye bula Barrow nooma. Ali be muŋ ne kata la? Ali ye katoo ke a siita. A ye ali laahidi miŋ na a maŋ a ke. A be jele kaŋ ali la. Ali be bataariŋ, ali ye ali la koleyaa daa tandi ali la. A ko a te a ke la, a taata kodi baa donto duniyaa kono. A fele wo kodoo, a ka a jita a ke muŋ ne ti? Ka taa dulaa dadaa, daameŋ ye a loŋ ko luntaŋolu miŋ bi naa sanji 4 ɲaato, i be sii la daameŋ. Ite be siiriŋ jaŋ, ite Gambiya diŋo, i be bataariŋ. Ɲiŋ maŋ ali kawandi baŋ? Wo le ye a tinna n ko ali, ali wuli, ali ye Adama Barrow bondi janniŋ ali be late la, Gambiya diŋo. A duuta le. So, woto alhamdulillahi rabbil alamin, ŋa a miira wo bundaa fanaa koyita ali bee la le. Waaw. Yoo, n naata kuu doo je fanaa, janniŋ m be kacaa ɲiŋ bundaalu soroŋ na. Ko bii ŋa a kalamuta Janneh Commission. Ate mu muŋ ne ti? A naata le puru Yaya Jammeh niŋ a la moolu ye kodoo miŋ tiɲaa Gambia, i ye a bee seyindi. I ye a loŋ ne a bee te muruŋ na noo de, bari niŋ 100 mu de, siidulaa 75, wo bee si muruŋ noo le. Wo kamma la, i ye toolu safee miŋ siyaata 50 niŋ feŋ ti, ko ɲinnu mu moolu le ti minnu niŋ Yaya ye buloo duŋ ɲoo bulu, i ye Gambia la kodoo tiɲaa. Bari kabiriŋ wo commissioner ye wo leetaroo taa i ye a dii Adama Barrow la, wo moolu too. Saayiŋ miŋ be keriŋ Gambia nuŋ, ali ye a loŋ ne baŋ? Adama Barrow, moolu miŋ be diyaariŋ a la, i be sutiyaata ate la. Anduŋ a ye ɲiŋ jiki ko wolu be ate faasaa kaŋ ne. Baawo doo be kodoo bundaa to, doo be foreign affairs. Wo le mu Tangara ti, aniŋ Mambury Njie, aniŋ a la protocol o Siise ɲolu ka taa. Adama Barrow be ɲiŋ toolu kiliŋ kiliŋ bondi kaŋ ne. Wolu niŋ a ye Prince Sanyang fanaŋ too bondi jee aniŋ moo doolu. A ko ɲinnu bee maŋ tuusu ke. So, wo to Gambia diŋolu, i si a je ko yaara faŋ, alitolu maŋ mansakundaa sindi, alitolu ye caahaani moolu sindi. Baawo commissioner fele, wo commissioner, ali ye miliyoŋ 50 le tiɲaa i kunto. I ye profitoo jelu le soto jee? Miliyoŋ 15. Kaatu miliyoŋ 60 i ko i ye wo le bondi kabiriŋ Yaya la feŋolu waafi. Wo commissioner fele, kayitoo duŋ Yaya, Adama Barrow bulu. I ko ɲinnu bee ɲanta kodoo bulu joo la. Adama Barrow ko hani, m batu ŋa moo dantantoo bulu. Fo ate le ye wo semboo soto baŋ? Hani, luwaa maŋ wo semboo dii ate la. Gambia diŋo, ɲinnu fele be tuluŋ na la. M be wo fo la Ba Tambadou. Wo fanaŋ Gambia diŋolu fele, minnu tulunta i la nuŋ, ka i faa tilimbaliyaa kono. Moo kiliŋo ko a be jee, moo 40 niŋ feŋ na faa keta, a ɲaa la a buloo be jee. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, Ba Tambadou, i ko i ye wolu le bula. Bari Gambia diŋolu, n si ɲoo ɲininkaa. Fo duŋ, court martial, soojaroolu, baawo soojaroo, niŋ a be soojariyaa la, a ye tiɲaaroo ke, soojaroolu be jee ka a kiitindi dulaa le, ka a fo daameŋ court martial. A maŋ mee ko soojari dantaŋ ne ye WhatsApp o dadaa, i ka bula Adama Barrow la, i lafita ka coup d'État, miŋ maŋ ke tooɲaa ti. I ko i ye wolu muta, i ye soroŋ sanji jamaa. Wo mu WhatsApp diyaamoo doroŋ ne ti. Saayiŋ ɲinnu miŋ ye a loŋ ko i ye moolu faa, wolu la kiitiyaa ɲanta ke la ɲaadii le? Fo Ba Tambadou le ɲanta sii la a la ofisoo to, a ka wolu la kumoo fo baŋ? Hani. A ka ate Adama army la keebaa safee le, ko i ye wolu bula. Niŋ ɲinnu ye tiɲaaroo ke teŋ, i ɲanta taa la court martial le. Wo to ate la karoo la wo ɲaama, kuwolu bi naa labaŋ na itolu koto, bari a si a tara kiitiyo keta. Kaatu ɲinnu ye moolu le faa, i faŋo siita i ko i ye moo faa. Wo to wolu maŋ tambi court martial la. Ba Tambadou, ali te moolu neenee la noo. Ali fata tuluŋ na Gambia la ɲiŋ Gambia diimaa. Ali fata tuluŋ na ɲiŋ Gambia barakariŋo la. Niŋ wo nte ali bee be doojooraŋ tiɲaa la, ali ye a je Yaya miŋ keta a la. Hani saayiŋ ali wuluta ka Gambia murundi wo siifaa le kono koteŋ. Wo nte masiiboo ti Gambia diŋo. So ŋa ɲiŋ kumoo miŋ fo, ali faŋo ye sii, ali ye a tenteŋ. Niŋ a tara Mister Sonko ye miŋ fo, wo le mu tooɲaa ti, ali bo n nooma, ali ka i lamoyi. Bari niŋ a tara m be tooɲaa le kaŋ de, wo to ali n lamoyi, ali ye kontoŋ n faasaa la. Bari niŋ a tara Adama Barrow le be tooɲaa kaŋ, ali bula a nooma, ali ye duwaa a ye. Bari m be miŋ fo la le, moo te nimisa la niŋ a maŋ ke alitolu ti. Wasalaam. Sanji luuloo wo le mu kesoo ti. Aduŋ wo le be safeeriŋ. Wo le be kitaabu baa to, Bankoo la Marali Kansul kitaabu baa kono. Aduŋ wo le fanaŋ be tooɲaayaariŋ fanaŋ. Aduŋ wo le be loo la fanaŋ. Kuma kenseŋ siyaata. Niŋ i ye a je, nte la take on this 3 year and 5 year, n ka wo le fo Gambiyankoolu ye. Aduŋ wo le fanaŋ be ke la de. Moo kana i faŋ katu, aniŋ moo fanaŋ kana i faŋ neenee. Feŋ wo feŋ ye i sumaŋ, moo wo moo ye i sumaŋ, i ye i sumaŋ. I ko i be bankoo constitution o le kele la. Ite maŋ bankoo, i be meŋ kele kaŋ? Ite be bankoo, i be luwaa le tiɲaa kaŋ. Aduŋ luwaa tiɲaalaayaa be mintoo le, wo le mu kasoo to ti. Wo to ali ali hakkili tu baake. Ali ali hakkili tu baake. N na démocratie meŋ ŋa a soto, m maŋ a soto silver plate kaŋ. A maŋ naa doroŋ palaatoo kono i ye a dii n na. N na ɲiŋ freedom meŋ ŋa a soto teŋ, ŋa n faŋ soto ɲaameŋ saayiŋ, m maŋ a soto wo ɲaama de. Ali ali hakkili tu baake, ali i miira. Moolu le la moolu niyolu tuta jee. Moolu le la moolu kalafilita jee. Moolu le la moolu yeemanta jee. Moolu le konko te a kono, feetoo te a kono. Tajiriyaa siifaa wo siifaa keta i la. Fo Gambiyankoolu naata muru koteke, m bee ye kartoo fayi. Ŋa President Adama Barrow tambindi. Sanji 2 faŋo maŋ baŋ foloo, doolu ka wuli ko i be faŋ coocondi la, ko kuma kenseŋ kaŋ aniŋ haasidiyaa. Ntelu ye meŋ loŋ jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ŋa m batu, niŋ meŋ be lafiriŋ peresidenyaa la, sanji 5 batu, 5 years term, wo le be looriŋ, aduŋ wo le be ke la fanaŋ. 2021, niŋ meŋ be hakili loo la, i lafita loo la, 2021 bayindi. Aduŋ muŋ ne faŋ naata n jaakali ɲiŋ coalition kuma kuwo to? Melu ko i daa te coalition, wolu le ka naa diyaamu coalition kuwo la. Naata wo naŋ ke naafikoolu ti. Wolu ɲoŋ naafiki faŋ te keeriŋ. Biriŋ i ko coalition, wolu ye bo, wolu mansa maabee ko itelu daa ti jee, i taata i fansuŋ patiyo loo. Bii wolu ka naa loo diyaamu, i ko i ka coalition kumoo le fo. Niŋ naafikiyaa te aniŋ wuliyaa te kumoo kono. Wolu be muŋ ne fo noo la coalition? Ite daa te meŋ to, i maŋ maabee a dadaa to, i maŋ maabee a loo to, ite ka muŋ ne fo wo to? Waayi, waayi, ali wolu moo siifaalu condemn, waayi, ali dooyaa. Wolu mu dooyaa moolu le ti. I daa te kuwo meŋ to, i naa tabiroo la waati meŋ, ite ko i daa ti jee. Kinoo moota daameŋ fo a baŋ, i ka a fo ko teŋ niŋ teŋ. Ali a talaa teŋ, ali a talaa teŋ. Ite la muŋ ne be wo to? Niŋ ite te naafikoo ti. Wolu naafikoolu ŋa i moyi le, ŋa i loŋ. Bari waatoo be sii la le. Wolu la jaabiroolu fanaŋ bi naa le. Wolu bi naa le. Ŋa taa domandiŋ. Bari ɲiŋ melu be diyaamoo kono, melu ye a loŋ wo le important ɲiŋ kuwo kono, wo le mu ɲiŋ ti ŋa sanji 5 dukare. Gambiyankoolu, ali ŋa tafoo ɲoo kooma, ŋa bampu ɲoo kooma, n na kayiroo meŋ ŋa a sotondi, m bee la struggle kaŋ, m bee le kartoo fayindi. Ŋa a fo ali ye jaŋ ne ko, nte ŋa kartoo fayi presidential Adama Barrow le ye. Niŋ i ye a je m be wo fo la kulloo le, bari bii n si a fo noo le. Karte fayoo siita koteke, dipiteyaa karte fayoo ŋa a fayi UDP le ye. Kansuloyaa karte fayoo siita, ŋa a fayi UDP le ye. Meeyoo karte fayoo siita, ŋa a fayi Talib Bensouda le ye, UDP le ye a londi. Woto wolu be siyaa la nte ti ɲaadii le ɲiŋ bankoo, biriŋ Gambia be finti la, ka Gambia bondi wo bataa kono, jumaa le siyaata nte ti jee? Ali si muŋ ne fo noo meŋ ye a loŋ ko nte maŋ maabee meŋ to? A kuu ti jee. Kuu jamaa le keta. Kuu jamaa le tabita. N fanaŋ kundiŋ ye kuu jamaa le je. Sanji 22 m be deteriŋ. Sanji 22 m be deeriŋ, ŋa n ɲaa kaasi, ŋa n tuloo loo. Alhamdulillah, ali baadiŋolu, Mister Sonko, m be Ala tentu la subhanahu wa taala. Ŋa ɲiŋ audio miŋ bula teŋ, ali ŋa a lamoyi, Sadio Barrow, ndeysaan. A be ali faa warata Gambia diŋolu. Sadio Barrow, ali i lamoyi, kumoo faŋo labaŋo, a ye faniyaa fo daamiŋ. Ko sanji 22 ate be deeriŋ, a be deteriŋ, sanji 22 i be a dewundi kaŋ. Ŋa a miira Sadio Barrow le ka Yaya jayi jaŋ. Sadio Barrow le ka duwaa Yaya Jammeh. Bii wo ko a ka Yaya Jammeh tiiɲaa. Kunuŋ a ko a ka Jawara le tiiɲaa. A bota jee a ko a ka jamaa le tiiɲaa koteŋ. Yaya Jammeh. M bi jee a naata a ko a ka Ousainou Darboe le tiiɲaa. Saayiŋ a ko a be Barrow le kaŋ baadiŋ. Sabu ali faa warata. Bari ŋa ali lamoyi ɲiŋ audio la. N si Sadio Barrow maaɲaa moyi baŋ Gambia diŋo la. A be ali faa warata. Wassalam.